cámil asé de murubbi hozorot ól, dami cúar ól, alem mastor ól, maa boinain ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala beggúnore bála rakók. Nizor otónolla kucíc goríbolla, ar sá jamaatore sáaijjo modot goríbolla, Arkanor mazé Ruáingga ducmon Mog ibáre mariyóre jahannamot foóñsai dibolla Allah taala more óite, onaré óite Allah beggúnore toufik douk, amin ya rabbul alamin. Allah taala cúkuriya baade onaré cúkuriya. Bái, ainde hóbora hóbori anor, fúnir, cúkuriya. Lekin añárar Amir sábor, Muhaddes sábor, ziín niki Bangladecór mazé nakosúri báiyaindóre bon goijjé, etarar futhú dekíle forane bordac no óiye, buijjó né? Ki duc goijjé de? Añárar Amir sábe, ARSA báiyainde, añárar Muhaddes sáb tará ki duc goijjé de? Bangladecór hókumotoré ki duc goijjé de? Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusore ki duc goijjé de? Báiyain, añárar Amir sábor futhú dekíle bordac no óiyer ar. Añári no farer. Átot de, thengor mazé hóra lagaiyé de. E koumolla 60-70 bosór e zulum gorér de Ruáingga koumoré bordac gorí no fari. Maa baforé, fuaindóre, sompottire Allaré gosá diyóre Arkanor zobinolla, Ruáinggar hókolla, baf dada dinnar zobinolla, iínor bodola loibolla añára Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah, onora fura 50 lak Ruáingga zano de héçe bútore. Aziya hé báiwattú Muhaddes sáb taráttu cúk óiye buli báiyaindór hañsé Azareli musolmanor dec aiyóre daba goittó aiccé de héçe nakosúri Daktor Yunuse añárar Amir sáb taráre hóra mare marere kuçót tulodde. Ó Ruáingga Bangladecór mazé asó de báiyain ókkol, murubbi hozorot ól, forane bordac no óiyer. Moge ze zulum gorér, onora dehór, onora zanor de héçe bútore añára gairot hoçé giyé honó ekkán dece loi no dibo. Bangladecór Prime Minister Daktor Yunus Amerikar mastor plan loiyóre giyói de Ramzan Córifor mazé muhajirin kemfor mazé zaiyóre ki hoiyé, aidde bosór Arkanor mazé zai nana nani hóbor ziyarot gorí faribá. Tódde te nomás foribó, tódde te fañs woktiya nomás foribó, tódde te Allaré sinibó. Héte Amerikar mastor plan loiyóre fori roiyé. Ó báiyain, ó Bangladecór mazé asó de báiyain, ó Arkanor hókdar ól, forane bordac no óiyer, añárar Amir sábor ki kosúr goijjé de? Aijja Bangladecór mazé Arkanottú Mog aiyóre Bangladecór zobinor mazé Bandorbon elakar mazé nas gan gorédde Bangladecór Daktor Yunus sai roiyé. Ó báiyain, ó Ruáingga gairotola báiyain ókkol, maa boinain ókkol, elómdar ókkol, Arkanor, Arkanolla ham goródde báiyain, onora lekáleki goró. Social mediar mazé guzoille ham noóibo. Onora Bangladecor mazé 40 bosór, 50 bosór, 30 bosór, 20 bosór zindigani goródde, ocánti baade cánti nofoór. Yián onora buzóde héçe bútore nizor otón. Imanor eddok héng hoódde baázi ól. Ó baázi ókkol, Háfez Atabullar fotó di gile bodnam no óiye de. Añárar amir sábor fotó di gile bodnam no óiye de hoilar baázi ókkol, hora maijja di gile kuthót tuler de, rimandor mazé tuler de baázi ól. Ó báiya, keéngori bodnam gorí faror? Bála ki gorér, bura ki gorér, yiánoré onoráttu takid gorá foribó. Zin guruf bátor mazé buzílla Allar waste awaz dór, onoráre hétab gorí di. Ar zedún niki guruf bát ókkol onorá baindó, íba bála manúic óggoi, bura manúic óggoi. Onorá guruf bátor héçab kétab óibo, 100 hotóba guruf asé, 12 hoó guruf asé falla. Onorá gurufor hísab kitab óibo, guruf ín kiyólla baindó de. Koumoré zulum goríbolla baindó de, koumoré nattefak goríbolla baindó de, naki koumottú de asé tiañ tuli tuli háibolla, dúha di diyóre háibolla baindó de. Ende honó ekkán hóbor fai no tore. Tiañ tulo, tiañ tulo, tiañ tulo. Tui hondin diyé tiañ? Toi, añár báiyain ókkol, Allar waste zin besa kina goijjó, zin hók asé, hín hók. Hínoré añára rait diyum. Zine koumolla hédmot gorér, koumolla tiañ tulér, ítararé añára rait diyum, ítara añárar matár tac. Mogor onorá guruf bát ókkol bañdí bañdí óro. Hodún iya fásiki goródde asé gurufor mazé. Bát ki di háiyo, keéngori solor, keéngorór, eéngorór de hodún asé munafeka. Ín óilde cáicta munafek. Allar waste torika ín félai dógoi. Onorár guruf bátor hísab kitab óibo, ar zedún niki YouTube channel ókkol banor, onorár hísab kitab óibo. Onorá yián no buijjó, Ruáingar hók faiya ya, Ruáingar hók ya muntu faiya. E tuáñra munafekor duara, e guruf bañdí bañdí óro, fat fat gorí óro, e dalal ókkolor sáñt donor duara, añárar decor mazé añára goli no fari de. Onorá honodin basi no fariba. Ín cáhi añár baf uggúa, añár maa uggúa, añár boin uggúa. Basi no fariba. Yián kéyal goriba. Hone ki gorér beggún rekod. Toi incáallah, tumma incáallah, Allaye Arkanor zobinor mazé añáráre din Islamore kayem goríbolla Allah taala toufik douk. Sóiyir uore, hókkor uore, koum zedún asé, beggún loi miliyóre, koumore cánti di, Islami kanun loiyóre, Arkanore salaibolla toufik douk. Bormar hókumotor hókum maniyum añára. Zodi añárar hók ziyán niki Bormar hókumote loi félaiye, hé? Ruáingar tairensa, Arkanor tairensa añára Bormar no. Ze hókkan loi félaiye, hókkan zodi Bormaye fura duniyare zodi zana diyóre, fúnaiyóre zodi de dóile, añára Bormar hókumot maniyum. Añára Ruáinga koum hoó de íba. Ruáinga hoó de íba honó decor mazé táito no diyum. Ruáingar nam dóri honikka besitó no diyum, besa kina goittó no diyum. Yiáne kéyal goriba. Hé hotalla báiyain, ar mozzaki no goijjó, guruf banai banai aró, bákki de háiyo, hána tuli dór, ongor, tuáñra honodin natanzar, tuáñra natanzar fuain óit faro. Hánar hotá hoó diya, hána ókkol tuli di diyóre, guruf bátor mazé hána dá hoó de koumore, tuáñra bicí natanzar mane niroc maincór fuain óit faro. Honodin decor mazé no hoó de hétolla, inore tuli dór de. Atikka faiyo. Ín kiyólla goródde? Guruf bani bani mozzak kiyólla goródde? Ín torika félai dóu. Kessú gorí nofaille subhánallah foró. Dua goró koumolla. Allah ye beggúne hedayet douk. Duhabazi, batfari, iín no goijjó. Iínor duara halaki zaiba goi, duniyai haraiba, ahérat haraiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.